Dai, dyn nhw, mae'n neud e. Stand by, mae'n neud e. Mae di'n neud I feddwl. Wel, dyna... Wel, dyma ni. Mae hi wedi dod yn yr awr ni thybioch yn dweud y gwir. Yn sydyn. O, dyna fo Penrhyw Goch Binks Progress yn gyntaf, ia dau. Mae'n dal yn gyntaf. Yndi, mae wedi cael y cerdyn coch yna fo. Co dda. A wedyn... O, fi oedd o'n hir y fanau o gwbl, unwaith oedd wedi tynnu nhw fyny nag oedd ei. Na ddo. Dim llawer o newid rownd o fanau. Na, o dosbarth dda o fistich henffordd war y teg. Mae'r bistach mae wedi dynnu'n gyntaf. Mae'n ei andros o ochr dda na fo. Y cig yn cario nôl y dda o'r ysgwydd i'r lwyn. Mae'n ei andros o gig dda. Mae'n andros o ddifol. Mae'n ddiwast iawn. Dim ond ddiwast, ydy. Andros o fistach ddiwast, ydy. A dyma fo. Weld yn llac ar ei gefn o fan hyn, ond... Dwi'n siŵr, a hwnna oedd o'r rhyfedd, hwnna di'r bistach tryma yn y dosbarth y fynd edai. O ie. Os dwi'n iawn, ia, hwnna oedd y bistach tryma. Ie. Oedd o bron o 600 kilo, felly 590 kilo dweud. Ydy, wel, na ni. A mae'r gynulleidfa wedi llenwi'r lle erbyn hyn, fe gwelwch chi. Mae'n andros awyrgylch da, ma'n does? O, awyrgylch arbennig. Arbennig, oes. Mae'r glaw tu allan dod â bobl I fewn i'r set o blaen, dydi? Mae'r glaw yn ddifaid. Mae ni. Ar dderchog, yr henffordd belltach na tre wedi gorffen. A mae hwn yn camol ar y deg wrth ei fodd. Na ni.